Siemanko, witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest taki odcinek mega vlogowy, dzisiaj dużo informacji, dlatego zapraszam do oglądania i zaraz będę przechodził do konkretów. Długo mnie nie było na kanale, złożyło się na to bardzo dużo czynników. Dzisiaj trochę dużo będzie opowiadania, no ale chociaż wyjaśnię wam, dlaczego mnie nie było i co się ze mną działo przez ten czas. Pierwsza sprawa to obrona licencjatu. Musiałem się przygotować, odpuściłem treningi i wszystko, żeby tylko przygotować się jak najbardziej do tej obrony. Oczywiście zdałem ją. Mam już tytuł licencjata, nie wiem jak to się mówi. Poza tym oprócz licencjata zrobiłem sobie też instruktora sportów siłowych, skończyłem kurs, więc no, treningi poszły gdzieś tam w dalszy plan, a na pierwszy wyszła edukacja. No a w związku z tym, że skończyłem studia w Skierniewicach, też wyprowadziłem się stamtąd. Aktualnie mieszkam powiedzmy w Bełchatowie, chociaż teraz jestem na odwiedzinach w Irlandii u rodziny. Łączy się z tym kolejny fakt, że też będę musiał zmienić klub. Sam jeszcze nie wiem, gdzie dokładnie będę chodził, a nawet nie wiem, od kiedy będę trenował, ale mam nadzieję, że jak najwcześniej. Mam jeden taki klub, który wpadł mi gdzieś tam w oko, byłem tam nawet na paru treningach. Nie ukrywam, podoba mi się i mam nadzieję, że będę tam uczęszczał. Oprócz wielu zmian związanych z wyprowadzką, ze studiami i tak dalej, zmieniłem też diametralnie swoją dietę. Jeżeli interesujecie się sztukami walki, to możliwe, że większość z was już trafiła na Jakuba Mauricza, dietetyka, który zajmuje się wieloma naprawdę wybitnymi zawodnikami w Polsce. No ale o tej diecie może będę mówił niedługo. Planuję wybrać się na jakiś kurs, jeżeli uzbieram pieniądze na to, więc jak będę po kursie, to na pewno coś poopowiadam. Na razie bardzo dużo informacji na temat tej diety jest w internecie. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tej diety, to ja wam mogę przesłać parę linków. Napiszcie do mnie w wiadomości, że chcecie informacje na temat diety samuraja, bo tak się ona nazywa. Ja wam wyślę parę linków, z których naprawdę dużo możecie się nauczyć. I mam nadzieję, że skorzystacie z tego, bo naprawdę dieta jest warta polecenia. Kolejna sprawa to jest taka, że jak byłem w Polsce, zepsuł mi się komputer. Długo nie mogłem go naprawić, męczyłem się strasznie. Teraz jestem akurat w Irlandii, więc skorzystam z komputera brata i mam nadzieję, że tutaj jakieś filmiki się pokażą, póki tu jestem. Ale w Polsce już mam dobry komputer, więc jak wrócę, to też będę nagrywał, także spoko. Ja jestem ciągle na wakacjach, teraz akurat jestem w Irlandii u rodziny, jak już mówiłem. Ale ogólnie moje wakacje wcześniejsze były naprawdę udane. Byłem w wielu miejscach, pół Polski zjeździłem. Ale to chyba wrzucę wam jakiś filmik może ze zlepkiem materiałów z wakacji, to zobaczycie jak było. Też korzystałem, bo mam taką kamerkę a la GoPro, więc jest dużo ciekawych nagrywek. Mam nadzieję, że coś z tego się ulepi i będzie fajny materiał. Poza tym właśnie doszła do mnie dzisiaj paczka z Polski, gdzie mam ubrania treningowe, więc niedługo się przebieram. Idę tutaj, mój brat ma właściwie taką domową siłownię, więc zabieram się chyba za trening. A, jeszcze jedno. Założyłem sobie profil na Instagramie, także wpadajcie, obserwujcie i lajkujcie zdjęcia jak możecie. Pozdrawiam was, trzymajcie się i do następnego odcinka.